A Si Bujemɛa, bɣiɣ ad d-thedreḍ, ma yella wamek, ciṭuḥ ɣef at zik-i ass-a, ar wanda wwḍen. At zik-i ass-agi, c'est-à-dire, par leurs propres moyens, ils sont arrivés à s'accomplir. Ay thedreḍ s trumit, hder s teqbaylit. Hein? Hder s teqbaylit. Teqbaylit. Neɣ wagi sɛan, atan zemren iman-nsen, malgré laxer, l'administration les a abandonnés. 1962, après l'indépendance, aman nutni i d-yewwin deg udrar, i yewwin s ddreɛ-nsen, s ddreɛ-nsen, ifellaḥen, abrid nutni i t-ixedmen, nutni i ixedmen les pistes, nutni laxer l'école asmi tebna, nutni i participin ar l'école, c'est-à-dire pour ainsi dire, l'administration ur sen-terri ara tajmilt. Voilà. Ma tḥewwseḍ ɣef wayen ɣef zik-i, jehden akken llan. Jehden akken llan, le congrès de la Soummam, dagi tkemmlen deg Iger Ɛemran. Atan winna, amek i s-qqaren, Ɛebdelḥafid Ameqqran, sliɣ-as nekki, winna deg télévision, yenna-yasen ugad deg Ifri, ruḥ nkemmel-it deg zik-i. Congrès de la Soummam. Donc, ad d-rnuɣ une précision. Wakini d monsieur le maire, Si Meẓyan. D'accord, Dda Bujemɛa, Ifri la Soummam, Ifri deg Wuzellagen, yezga-d waḥed à 2 kilomètres, hein. 2 kilomètres. Ad tɛeddiḍ talqact akka deg zik, tzemreḍ ad tawḍeḍ ar dinna. Voilà. I yella lemneɛ. Les crédits, le président de l'APC, bac ad développer le tourisme, ixdem iberdan ar idurar-agi kullec. Atan niqal yeffeɣ-d le projet ar Tanqrit, bac aman-nni n Tanqrit ad gellen, c'est-à-dire zemren ad swen akk lɣaci, xaṭer nekkni zik bac i nɛac. Nɛac deg lmal akk d Absolument, s tfellaḥt. Yeɛni. Tura ma nuḍer ḍar, wwin-ten. Win ayen d-iqqimen, wwin-t-id ar tudrin, ce qui fait que le jardinage yemmut dagi. Ad yuɣal d ṣṣeḥra. Yuɣal d, tura ma nruḥ ar lexla, ilaq ad nawi aman yid-neɣ. Zik anda truḥeḍ ad tesweḍ gaz zik. Beṣṣeḥ. Donc, yella umkan n waman dihin? Yella umkan n waman, lukan ad t-ɣelqen, yezmer ad swen alamma d At Yeǧǧer. Wallah. Donc, ad xedmen c'est un barrage, neɣ amek? Tella, c'est un projet, c'est une retenue collinaire. Le projet de l'ANBT, l'Agence nationale des barrages, il est à l'étude. Donc, il est d'une capacité de 400 000 à 600 000 mètres cubes, i yezmer ad ixzen. Stocker jusqu'à 600 000 mètres. Mais est-ce que llan wid ara ixedmen les abords fruitiers, par exemple, ma fkan-ten-id dakini? Nekk aql-i xeddmeɣ sɣur-i. En tant que laxer retraité, aql-i xeddmeɣ, ẓẓuɣ ifiras. Ah, mačči keččini, i les jeunes, les jeunes, amek? Les jeunes, wid ur nufi lxedma, ils sont obligés ad xedmen. Parce qu'ils cherchent du travail ailleurs, oui, ulaḥ. Dagi, y a pas de débouché. Mi steqsaɣ kra n tuddar dakini, nnan tura akal mačči akka am zik. Akal yebḍa akk s timerṣunin. C'est vrai. Donc ur d-igri walu. Kif kif, kif. Ur d-igri d acu ara bḍun. Donc, c'est le maire i nɣan nekkni dagi, c'est-à-dire, lehḍer. Parce que Dda Bujemɛa, tafellaḥt tezmer ad tɛeggec bab-is. Tafellaḥt weḥd-s, non, lmal, oui. Les deux. Tafellaḥt, c'est-à-dire, lukan llan waman, nezmer ad nexdem. Nekkni zik deg wass i nɛac dagi. Yak, nekkni imezwura, qqaren-ak win yesɛan deg udrar, yettagad azaɣar. Igad yellan dagi, uɣen di tezwayin akkin, uɣen s wedrar. Sɛan lmal, sɛan tibḥirin, xeddmen tafellaḥt. Ma d tura, lehɣal. Ffɣen lmal, ffɣen. Ila terrain, monsieur le maire. Wwten-t-id ddewla neɣ lɣaci? Parce que ad yettwali akka, ayen ce qui est domanial, d asawen akk, yella ce qui est privé. Yella. Ddewla tzur akk, c'est le domanial. Ddewla tzur akk. Acu d-yenna Dda Bujemɛa, d ṣṣeḥ, zik, j'allais dire, ɛacen deg tfellaḥt. Ɛacen deg tfellaḥt, balak ad d-ikonfirmi Dda Bujemɛa, zik ttalin ṣṣḥab-agi izuɣar, ttawin-aɣ-d akka, on faisait le troc, hein. Dagi tellement yella lxir, steḥqen-asen lxeḍra, lebṣel, lbaṭaṭa, zik yella lxir, zik yella lxir. Mais d acu tura, la population a augmenté, les terres, les terres rétrécissent. Tidak kan i tidak kan, aman-inek Dda Bujemɛa, zik wwin-t-id akkit ar tuddar, mais tura tafellaḥt ur tezmir ara ad tɛeggec bab-is. Les terres qqiment nutenti, mais nettat tuɣal lɣaba, tuɣal lɣaba, c'est-à-dire Meẓyan, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, donc, ma yella akal ur yettɛeggic ara bab-is tura, dagi at ziki, d acu i izemren ad iɛeggec tura at ziki? Tura ur nesɛi ara aṭas, aṭas les possibilités. Tella tagi nezmer le tourisme. Le tourisme, tella lukan, tella nezmer ayen neẓra zik, zik tesɛa un gisement de calcaire inestimable. Nezmer ad nexdem des carrières. Mais encore faut-il belli que lɣaci-nneɣ, ils vont accepter ça. Ils vont accepter ça. At zik ur sɛit ara mliḥ. Ur sɛit ara mliḥ. Donc ils acceptent mal qu'un investisseur ad d-yas, il va leur prendre akk ayen. Qqaren-ak ad s-nefk la main, il va nous prendre tout le bas. Ce qui fait même un investisseur, quand il va investir dans les carrières, il va être mal accepté parce que ulac liser, Allah ɣaleb. Zmer lukan l'État truḥ, l'État il va investir dans le tourisme, deg Uswul, neɣ deg Criɛa, neɣ la limite qqaren, yeɛni, qui s'y prête. Lukan ad twaliḍ idurar-nneɣ, yeɛni, sɛan lmanaḍir xellaba, des paysages pittoresques, féeriques. Amek i s-qqaren i umkan-nni n dihin, anda yebɣa akken ad yinvesti yiwen? Aswel. Aswel. Eh, Aswel. Mais sliɣ belli lǧiha-ina diɣen, winna, yella umkan diɣen qqaren-as Plateau Aswel. Lǧiha-yakini, lǧiha-nni, Misli, Misli, la, Aswel, Aswel-agi. Deg wasif. D acu i lmeɛna-s, Aswel? Aswel, je pense, d abraḥ, d abraḥ. Abraḥ. D abraḥ. Abraḥ ameqqran, imi qqaren Aswel, Aswel yella partout. D luḍa. Luḍa. D luḍa, Aswel. Exact. Kenni ɣas mačči kenni.